Ub, chim no yog 12 moos ne. Chim no yog 12 moos wb nyuam qhuav pais tua nraj los lawm. Lawv ib tug hlau nraj loj tas siab, kaum tawm tus pw ua ke lawm, tab sis wb tua tus no ces ya tag li lawm. Ya tag li ces wb tua lawm tus no xwb ne. Ces wb cia li los xwb, chim no twb yog 12 moos ne. Yog tam no tseem noj mov ne. Wb teb chaws pw ces zoo no xwb na. No wb yuav pais kab mab, tsis tau so li. Xav ntshe tias pw no tseem mus tau. Nruab hnub ces yog ib hnub ib hnub ib hnub na. Hmo ntuj ces yog ib hmos ib hmos ib hmos es. Chim no kawg yog ib hnub thiab ib hmo no nyuam qhuav los txog no. Xav ntshe tias pw tseem mus tau. Li no ne. Ub, peb cov no nqaij tsaug na, no nqaij tsaug peb ntim hnab ya tag lawm. Ho no ob tug yij, ob tug yij ho yim tus nas na. Tag kis no peb tua lawm yim tus na. Tus no li, tej peb tej kua txob na, tej chaw nyob zoo no na. Tam no tab tom dau mov rau tom no lawm. Peb tuaj yos hav zoov hav tsuag nyob rau ntawm tsaw tsag no na. Lom zem tas siab kwv tij. Yuav mus tsev na. Tshuav cov nqaij tias koj yom. Cov qav ne nyob koj yog. Peb teb chaws nyob ces zoo no na. Tuaj haus tej dej txias txias laj laj siab li no mas tsis nco mus haus tej nab pab pas tom zos li. No cov hnyuv na, no tab tom ua mov nyob rau tej hav zoov zoo no na, kaj siab tshaj plaws tuaj txog hav zoov. Tej dej no muaj qav tas siab na, peb ntaus lawm qav coob tas tas li lawm. Ib pliag no peb tseem los qhais qav ua noj. Qhais tas siab. Tag kis no sawv ntxov no peb los ua tshais noj qhov no.